Luego de no ser tan reconocido, por sus calles llenas de basural, ahora es un lugar representativo, por su valor histórico y cultural. Son 474 años de evolución urbana, a lo largo de un sinuoso recorrido, un lugar muy colorido, como algunas calles cubanas. El corredor cultural del centro, que implementa la Bogotá humana, un emblemático sector, es esta séptima bacana. El primer trayecto se originó, entre el año 38 y 39, como un elemento de unión, que hoy a los bogotanos conmueve. Por sus calles citadinas, llenas sabor, color y aromas, vuelan las golondrinas, las mirlas y las palomas. Es la avenida de Bogotá, con mayor diversidad, donde ciclas, carnavales y peatones, transitan por todos sus rincones.